Takulandirani pano pa Samavita YouTube channel ndipo munkhani zathu za msiku la lero muli ndine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu yoyamba msiku la lero ndi yakuti chipani cha United Democratic Front UDF chasusa zakuti chalowa mu mgwirizano ndi chipani cha Malawi Congress Party. Kalata ina yomwe ikuzungulira m'masamba a mchezo ikusonyeza kuti UDF yachita mgwirizanowu kusatira ntchito zachitukuko zomwe boma losogozedwa ndi MCP lachita monga kumanga misewu yapamwamba komanso kukonza chuma cha dziko lino. Poyankhapo pa nkhaniyi olankhulira chipani cha UDF a Dyson Jangia ati kalata iyi ndi abodza. Koma atafunsidwa ndi atolankhani ngati kuthekera kulipo kwakuti zipani zitha kuchita mgwirizanowu m'masiku asalawa, ndipo anati sangathe kuyankha zafunsoli. Chipani ichi chapemphanso AMalawi kuti azisatira nkhani zomwe zasindikizidwa ndi nyumba zofalitsa nkhani zodziwika bwino mnyengo yachisankhoyi. Ndipo nkhani yathu yachiwiri ndi yakuti mtsogoleri wa chipani cha udya zake alibe mlandu Michael omwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino pa misonkhano yomwe akuchititsa yoyimayima m'madera osiyanasiyana ku Lilongwe. Uthenga waukulu ndi wokopa anthu kuti azawavotere pa chisankho cha president chikuzachi. Ndipo polankhula ku chigwirizano iwo akumbutsa anthu kuti dzina lawo la papepala loponyera voti ndi Michael osati Manganya kapena Bambo Asikono omwe ndi mayina awo pa zisuzo. Ndipo pa msonkhano wapachinsapo ausi abwereza kunena kuti mboma muli mbava. Ndipo polankhulapo iwo afotokoza kuti anthu ena akhala akuwafunsa kuti akulankhula bwanji, ndipo iwo poyankhapo akunena kuti akulankhula bwino. Ndipo tili pa nkhani ya mtsogoleri wa chipani cha udya zake alibe mlanduyu Michael akuti dziko lino silovuta kuyendetsa, zimangotengera utsogoleri kudziwa zifukwa zimene alowera mboma ndi zimene akuyenera kuchita. Ndipo ausi alankhula mawuwa la Mulungu pa 7 September ku Mitundu mboma la Lilongwe pamene anayima pa ulendo umene akuyenda ndi uthenga wokopa anthu kuti akawavotere. Ndipo pamene akupitiriza misonkhano yawo yokopa anthu, Michael auza anthu akuchigwirizano ku Lilongwe kuti mtsogoleri amene amakhala ndi mayankho amavuto amene anthu akukumana nawo mdziko amakhala ndi anthu omutsatira. Ndipo iwo pa nkhani ya zachuma ausi ati ndi zodandaulitsa kuti katundu akungokwera mitengo ndipo AMalawi sakuwuzidwa kalikonse ndipo akumamvera akapita ku stolo. Ndipo adapitiriza kunena kuti fetereza wakwera mtengo kwambiri komanso chimanga chakwera mtengo kwambiri, ndipo ponjezerapo akuti ngongole akungopasana okhaokha amene ali ndi maudindo, ndipo malomoti zinthu zisinthe sizikusintha. Iwo auza anthu kuti akawasankha kukhala mtsogoleri wa dziko lino, boma limene azakhazikitse lizayika maziko akuti dziko la Malawi lizakhale lokomera onse. Tidakalibe pa nkhani ya mtsogoleri wa chipani cha udya zake alibe mlandu Michael iwo afotokoza kuti akuyembekeza kuti munthu yemwe anthu amusankhe kukhala mtsogoleri wa dziko lino pa chisankho chikuzachi apambana mwachilungamo. Ndipo polankhula kumtandire ku Lilongwe, ausi ati yemwe ayesere kubera mavoti asambisana naye pakumwa. Malingana ndi ausi zinthu zina sizikuyenda bwino mboma, koma iwo akungolankhula izi chifukwa ali ngati munthu wokwera nawo galimoto yemwe akuuza woyendetsa kuti galimoto silikuyenda bwino. Ndipo pomwe ausi amalankhula, ndipiti wa galimoto za mtsogoleri wa chipani cha UTM Adaliso Kabambe unadusa kupita kumalo komwe akabambe akukachititsa msonkhano mdera lomweli la mtandire. Ndipo mawu ausi anati asiyeni abale anga aduse. Ponena izi iwo akuti ndi mmodzi mwa mtsogoleri yemwe amakonda mtendere komanso bata kuti zinthu ziziyenda bwino mdziko lino. Ndipo nkhani yathu yosatira ndi yakuti mkulu wa zokopa anthu pandale mchipani cha MCP Moses Kunkuyu wati masiku 60 azokopa anthu patsogolo pa chisankho cha chaka chino sipanamveke malipoti a ziwawa pandale. Akunkuyu ati zizachitika chifukwa cha utsogoleri olimbikitsa umodzi wa Lazarus Chakwera. Iwo ayankhula izi pa msonkhano wa ndale umene achakwera amachititsa pa bwalo la Mjamba Park mu mzinda wa Blantyre. Mtsogoleri wati ali ndi chikhulupiriro kuti chipani cha MCP sichituluka mu boma pa 16 mwezi uno. Ndipo titatha kuona nkhani za ndale, tsopano tiyeni timve nkhani za msangulutso. Ndipo nkhani yathu yosatira ndi yakuti kaswiri woyimba wa dziko lino Landlord amene amadziwika ndi dzina loti Gwamba yemwe dzina lake la pansonkho ndi Duncan Ziyambo wapita ku China kukatenga nawo mbali pa mwambo okhuza ntchito zaluso za chinyamata mu Africa, mwambo umene akutchula kuti Africa Youth Festival.
ndipo Gwamba walemba pa tsamba lake la Facebook za nkhani ndipo wayamikira ofesi ya kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi pochititsa kuti ulendowu ukhale otheka. Mwambo wa Africa Youth Festival ukuyamba mawa Monday mu mzinda wa Beijing ndipo uzatha pa 13 September. Ndipo nkhani yathu yotsatira ndi yakuti mmodzi mwa omenyera ufulu wa amayi mdziko lino AMalawi walangiza Tuno kuti sakuyenera kusiya kuyimba kapena kuchoka pa masamba a mchezo kamba kazomwe ena akumunyoza. Akaliya ayankhula izi potsatira zomwe woyimbayo walengeza pa tsamba lake la mchezo kuti wasiya kuyimba komanso achoka pa masamba a mchezo kamba kakuchuluka kwa anthu omwe akumunyoza chifukwa cha maonekedwe komanso thupi lake. Ndipo Akaliya mawu awo akuti akanakhala iwo sakadasiya kuyimba ndipo iyenso sakuyenera kusiya kuyimbaku. Ndipo adapitiriza kunena kuti apo pamene amayenera kuonesa kuti iye ndi woyimba ndipo ndi wolimba mtima ndi kuti sangalephere kukwaniritsa zomwe amafuna kamba kuti anthu akumunyoza. Ndipo posiriza pake iwo adafotokoza kunena kuti ngati Tuno achoke pa masamba ake amchezo komanso kusiya kuyimba ndiye kuti tsogolo lake lonse loyimba lathera pomwepo. Ndipo mawu ake Tuno akuti iye akuchitidwa nkhanza ndipo polankhula pake akuti nkhanzazi zachitika kwa sabata yonseyi koma zafika posauzana dzulo pomwe amayimba ku phwando la mayimbidwe lomwe linali ku Silver Stadium kumwambo umene anakonza Tigreen komwe kunabwera woyimba odziwika bwino monga Wizkid komanso Awilo Longomba. Ndipo nkhani yathu yosiriza msiku la lero ndi yakuti chipani cha MCP chati ngakhale zotsatira zakafukufuku yemwe bungwe la IPOR lidachita laonesa kuti mtsogoleri wa chipani cha DPP a Profesa Arthur Peter Mutharika ndiwo akusogola ndi maperesenti 41 kubwera pake chipani cha MCP ndi 31%. Iwo ati izi sizikuwabwezeretsa m'mbuyo ndipo izi zawapasa mangolomera kunena kuti achilimike komanso kuyika giya ina pandale. Ndipo iwo anena kuti ndipo sakugwera mphwayi ndi zotsatirazi ndipo cholinga chawo ndichoti pa 16 pano asachokenso mboma. Ndipo apitiriza kunena kuti ngakhale zotsatirazi zikuonesa kuti iwo ali pambuyo pa chipani cha DPP iwo sakudera nkhawa chifukwa akukhulupirira kuti pa 16 September pano apitirizabe kulamulira boma ngakhale zotsatirazi zili chonchi. Okondedwa omvera, apa ndipo pamapeto pa nkhani zathu zomwe tikukonzerani msiku la lero pano pa AMalawi YouTube channel. Ndipo mu nkhani zathu za msiku la lero munali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video chitani like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani na ma video omwe tikhala tikukonzerani pano pa AMalawi YouTube channel.